Dwi di gysyniad. Her i greu tîm pêl-droed newydd sbon. Doeddwn nhw ddim yn gwybod pryd o'n nhw'n chwarae. Nag yn lle, nag yn erbyn pwy chwaith. Ac i fod yn onast, di pethau ddim yn mynd yn dda. Da ni angen gweithio'n well fel tîm a bod yn barod am y gêm fawr. A'r cam nesa ydy ffitrwydd, a dwi'n yn siŵr iawn be i ddisgwyl dweud gwir. Ond un peth dwi yn gwybod ydy bod ni angen chydig bach mwy o help efo 2 chwaraewr newydd. Croeso nôl i'r gêm! A chroeso i'n aelodau newydd ni. Heledd a Gareth! Ia, 2 ben profiadol o fan hyn. Heledd di bod yn cyflwyno tecers wrth gwrs, sylwebu ar gemau rhyngwladol. Gareth di sylwebu ar sgorio ac yn fan mawr o Gaerdydd. Sut ydych chi'n teimlo i mynd efo'r tîm pêl-droed yma? Roes! Ia, methu aros. A dwi'n gwybod sy'n rhoi pwysa ar fi fy hun yn fama, ond gai just deud, un tymor pan mwyn i chwarae pêl-droed, nathon ni ennill y tlws, y gwpan a'r gyngrair. Wow! Angen ti, Heledd. Pa flwyddyn? Gar? Edrych yn bert fydda i, dy fe? Bach o flair a edrych yn bert. Heddiw ma, da ni'n mynd i daclo'n ffitrwydd ni. Diolch Hyw, na i gymryd droso fan hyn. Ni gyd yn gwybod pa mor bwysig yw ffitrwydd pan fe'n dod i gêm pêl-droed, felly heddi, fi wedi trefnu sesiwn ffitrwydd go arbennig i chi gyd. Sesiwn ddawns! A geswch be? Fi wedi creu rŵtin yn arbennig i chi gyd. Teimladau? Dwi'n methu aros. Wel, fi'n gyffroes nawr. Ie. Angofiwch y pêl-droed. Sa moves pêl-droed yn efo? Dim un move pêl-droed, ni gyd yn mynd i ffocysu ar ein ffitrwydd, felly fi angen i chi wrando, i ganolbwyntio ac i roi 100 y 100. Gwrando? Iawn, washi. Washi? Come on then, yn y lawn. Fi yw'r bos heddi, fi sydd yn ngofal yr her. Allai'm gweithio chi pa mor hapus ydw i wneud rhywbeth oni bai am rygbi neu pêl-droed. Ewn ni'r cefn, ie? Cefn os man. A wedyn gadael pawb arall cymryd y spotlight. Ni cadw'n gadael ni gilydd yn cefn. Mae'n oblyg. Fi'n meddwl fi di'n well na fi. Ti'n meddwl? Ti wedi gweld fi'n dansio? Fforddus. Dwi chydig bach yn nerfus, ond dwi'n methu aros chwaith. Mae o'n gyfuniad o'r ddau i fi. Fi'n rili gyffroes. Dawnsio, pêl-droed, fi gwell. Bydd Lloyd dal eisiau fod y gorau'n dawnsio. So, na i enjoyo gwylio Lloyd yn trio fod y gorau'n dawnsio. Fi wedi lot o egni, lot o sas, a lot o actio yn y gwyneb. A ni fod yn rybys ar bwrpas? Ie, ar bwrpas. Ni mewn am tipyn o fore. Coni off! Fi oedd sefyll yn y gêm tro diwetha. Oedd, llongyffiadau. Ie, diolch yn fawr. Heidiano. Nes i ennill mantais. Be di'r mantais? Wel, mae anreg bach dy fi ti, Lloyd. O, ie. Dyma ti, gorfod lan. Mantais i'r dawnsio Sadwrn y Zobs, da iawn ti. Rydw ti'n ennill gwobr arbennig. Rhaid dewis pwy o'r tîm sy'n gorfod dawnsio mewn gwisg fancy. Sorry, boys, hwyr. Tidy. Barod pawb? Barod. Croeso i'r stiwdio dda! Felly, cyn ni ddysgu y rŵtin, mae'n rhaid i ni gynhesu fyny wrth gwrs. Felly, oes dy pawb digon o le? Ie, pawb yn gallu gwneud hyn? Fi bach yn dwy mewn barod. Dim cwyno. Cynhesu fyddi di. Oce, lawr â ni.
Lawr â ni. Dwi eitha dyn bren, gadi. Chi'n cwyno'n barod, boys? Oce, i'r ochr, please. Ti'n ewrechu? Na, sgidio fi hwnna. Canol. Bre. Ochr arall. Ysgwyd eich hunan. Ydy gorffen? Na. Oce, ni am dod lawr. Oce. Paid yn ffrigo rhywbeth. Ti'n fawr o gwyddo? Oce. Alright, Kat, ti'n showing off now. I'r ochr arall. Sut goblin ys di na? Transfer y pwysau. O, Mae'n Dwi'n beth. hyn touch ar llaw. O, fi'n... Nice. Da iawn. Jed, mae'r wig na'n drwm, dyna dio iawn. Tynnu chdi nôl, mae o da. Na'r pes, dro fi off barod. Iawn, mae pawb wedi cynhesu fyny, felly beth am i fi dorri'r rŵtîn lawr? Byddwn ni'n neud efo'n adrannau, felly gobeithio bydd yn ddigon hawdd i chi gyd pigo fyny. Oce, ni am drafeili i'r dde. 1, 2, 3, 4, 5. Oce? Ma'n iawn. Ffocws yn y trad gyntaf. Just try. 1, 2, 3, 4, 5. O, dwi'n rhaid y troed. 1, 2, 3, 4, 5. A mae agwedd yn hwn, oce? Gyda cerddoriaeth? Iawn. Hell yeah. Ti'n lli cyfri 5, Jed? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, O'n i'n mynd... Adrannau nes di. Deitha fi spinio to the moon. Dwi'n chwysu, so dwi'n mynd i gymryd hynna fel arwydd bod o'n gwella'n ffitrwydd i. 1, 2, troi! Hei! Fi'n joio hyn. O'n i'n chwysu ar ôl cynhesu. Yr mes ni gyd, o'n i'n meddwl mai dyna oedd y rŵtîn, a wedyn, dim ond dyna'r rôl mae boeddi, ie. 2 nawr, cofiwch. 1, a spin! Waith caled, o, fi'n teimlo'n dda. Ni'n mynd i tynnu, taflu, tynnu, taflu. So, tynnu ar y step. Na ti, Hyw? Taflu. Ie, tynnu a taflu. Dwi gyfedd o serious, mae sleeves i fyny gyda fi. Dwi'n gwrando ar bob gair mae Cadi'n dweud, achos os dwi'n neud wath, dwi'n neud y 100%. A dwi eisiau cael yr seren y gêm na heddiw. Hips a clic, hips a clic. Hips a clic. Hips a clic. Oce, siwn i'r adran ato. Mae'n mynd yn dda. Fi'n gallu neud y steps, ond sa'n cofio pyn rai sy'n dod nesa. So mae hwnna'n broblem, ond unwaith gafi'r hang o hwnna, byddwn ni'n iawn. 1, 2, 3, go! O, oedd bod yn mynd fyna, e. Fi wedi ffindo rhyw fath o llif i'r cymeriad yma sydd wedi cael ei roi arno fi gan Lloyd. Tynnu, taflu, lawr, hips a clic, hips a clic. Fi'n joio, mae Cadi yn athrawes anhygoel. Mae'n dawnstraig anhygoel. Fi ar y llaw arall, fi ddim yn wych yn dawnsio, ond mae fe'n bach o laff. Cerdded nôl! 1, 2, 3. Mae'n tynnu taflu, Mae dawnsio yn flinedig ofnadwy. O, mae'n dda ar gyfer y ffitrwydd. A dyna'n union bod yn angen ar gyfer y gêm Pêl-droed yma. Dwi'n cael ein anodd ar yr un pwynt. Dwi'n licio cyfeirio ato fo fel y pwynt ceffil. Kick a nôl. Mae Cadi'n edrych yn really cool tra mae'n neud o. Kickball change, kickball change. Dwi jyst yn edrych fel ceffil. Kick a nôl, kick a nôl. Yes, Lloyd! Mae Cadi yn tanllyd fynd amdani. Fi dal i dysgu'r symudiadau, felly gyda bach mwy o hyder, na i roi go arni. Ti di flesio, do? Dyn ni'n flesio chdi yma. Da iawn! Woo! Hyd yn hyn, fi mor blest os mae pawb yn cymryd ati. Mae pawb yn gofyn lot o gwestiynau. Pawb rili eisiau gwybod curiadur, ddawns. Cwestiwn. Fi'n poeni bach
am Beca. Mae hi weld bach yn stressed gyda'r holl beth. Come on! Mae Lloyd, da iawn bod ti'n gallu gwneud y symudiad, ond mae rhaid I ti fod, ti'n bod, gyda pawb arall. Sorry, Cael. Mae Heledd yn pigo stwff lan yn rili dda, mae Hyw yn pigo stwff lan yn wych, Gareth Ellis, so hyd yn hyn, da iawn, ples iawn. Come on! Reit, dyma'r perfformiad terfynol. Felly fi eisiau gwyneb, agwedd, sas, popeth. Hopbe. Go! Hit it. Oh, okay. Hey! Ano! Hit! Na, dim diolch, na. Round and Na. Whee! Mynd am ren, newid meddwl. Freestyle! Gawn ni roi clap i'r athrawes. Cael. Da iawn. Oedd o'na gymysgedd, dwi'n meddwl, o symudiadau hawdd a wedyn chydig bach mwy heriol. Just i fatha... A cymysgedd allu dawnsio. I roi'r her i Just i her i ni, ia. Diolch Hela, diolch am sylwi. Wel, gobeithio bod y ddawns yna wedi helpu ni gyda'n siwrne ffitrwydd ni. Fi'n siŵr nawn ni ffindo mas ar y ca Pêl-droed. Ond, ydych chi'n cofio am seren y stiwdio ddawns? Pwy nath sefyll mas I chi? Os allwn ni gyd ysgrifennu ar ein byrddau gwyn, pwy sy'n heiddiannol o'r teitl? A fe am I chi feddwl am reswm hefyd. A reswm, iawn. Yeah, please, Jed. Pawb wedi sgwennu enw? Newn ni ddechrau ar ddiwedd y rhes dy ti, Beca. So, nes I ddewis Jed fel seren y dawnsio. Diolch. Am I ymroddiad I ddawnsio yn y wisg. Diolch. Mae rhaid o'ch chdi'n chwilboeth. A chwarae teg, nes ti ddim cwyno dim mwy na neb arall. Wel, dwi hefyd yn mynd am Jed. Na ne! Hefyd achos, oeddech chdi yn codi'r symudiadau yn eitha da, Jed. Eitha ffast, eitha hawdd, felly o'n I di syni. Reit, wel, yn anffodus, o'n i'n canolbwyntio gymaint ar fy hun. Ges i'n lot o jans o sbio o gwmpas. A'r unig berson nes I weld oedd Heledd. A nes ti drio, chdi'n gofyn lot o gwestiynau, chdi'n trio dora glas. Yn wahanol I ti, Hyw, mi o'n i'n edrych ar bawb. A'r person a sefyll allan I fi yn bersonol oedd... Heledd. Am y rheswm, nes ti ymarfer, a nes ti berffeithio fe. Felly llongwerchiadau Heledd! Jed, mae'n gyfartal. Ie, mae'n gyfartal. A so'r pleidlais yma yn mynd I helpu pethau, achos fi wedi pleidleisio am Beca. O, da iawn. Beca iawn. O iawn! Diolch, Jed. Ni gyd mor neis efo'n gilydd. Wel, nes I fynd am y person hyn, achos oedd e'n edrych yn syndod o dda mewn twtw. Ac yn rhoi gwen ar yn gwyneb yn I gyd. Da iawn, Jedi boy. Diolch. Diolch. Es I am rhywun cadw sbrwydio'n pawb yn uchel. Es I am Beca, a nes I hefyd cynnwys quotes gorau i'r gyd. Mae gyda ni na dim diolch, freestyle, mynd am run, newid meddwl, a hoff un fi. Da iawn. Lloyd. Dwi wedi dewis rhywun sydd wedi gwneud I chwerthu'n lot heddiw yma. Jed. Ar dwdl? Waw. Jed, ti yw seren y O, diolch yn fawr pawb. A gai weid, mi wyt ti yn gerddorol, oedd rhythm ti yn dda iawn. Fi wedi sefyll lot o bobl iddi, fi'n meddwl. Oedd dy fynegiad wynebol di'n dda, oedd ti'n gofyn lot o gwestiynau, felly... Llongwerchiadau Jed! Diolch yn fawr. Pwy feddyliau? Nid fi,
Ac ar ôl y gosb na oedd Lloyd i roi fi, oedd wedi troi yn pwer i fi. Oedd pawb wedi joio fi, a oedd yn helpu fi colli fy hunan tipyn bach mewn i'r dawns, t'ma? Ia, da iawn chdi, Jed. Dyma hynna'n golygu wrth gwrs. Yn yr her nesa, ti'n cael rhyw fath o fantais dros dy lle am fod yn seren y ddaws. Da iawn, Osi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Rhaid i ni ffindo mas beth yw'r sialens nesa wrth gwrs. Tra bod ni gyd yn mynd i gynhesu, dyma fydd yr her nesa ar... Kom, cynhesu law! Ni dawnsio eto. Yeah, go on, Jed. Yeah. Pica nhw! Pica nhw! Sa'n gallu neud nhw. Nid i'n pwysio fe! Tap! Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.